Hi guys, dito tayo ngayon guys sa may Pasig River guys. Good, Pasico River guys oh. Pasico compound. Hey guys, Pasico River guys oh. Yan, Pasico. Yan. Pasok tayo guys sa Pasico River guys. Guys, dito tayo ngayon guys sa Basico guys, yun oh. Lugar ng Basico guys oh, lugar ng Basico dito guys. Pumasok tayo dito guys. Ayan. Ligo tayo sa dagat guys, punta tayo dun sa ligo. Ito yung Basico guys, Basico Beach. Ito no, dagat to. Kaganda guys. Yan, pasok tayo dito guys. Ito yung Basico na lugar guys. Ayan. First time mo dito pumasok guys sa Basico Beach. Yan. Dito tayo guys sa Basico Beach guys.